Buenas tardes desde Sasa. Hoy os enseño la cámara de marcha atrás. Al ponerla aparecen las líneas. La verde indica la zona segura, la naranja nos avisa de que estamos acercándonos y la roja, cuidado, que ya estamos muy cerca. Además, mirar los laterales. Esas líneas nos ayudan a alinear la caravana con las líneas del aparcamiento, para entrar rectos y sin sustos. Con la cámara es muy fácil ver las distancias y corregirla. Pero ya sabéis, Sasa es muy grande y hay que tratarla con mimo. Suscríbete a nuestro canal, un besito, gracias.